Loz-hnoi maaih dauh ong zuangx pou korqv, zuangx daaih ninh ndouc luangh, ndouc luangh hiaangx daaih, ziangh duqv biei biaa norm korqv. Ih muonz mbuo gorngv biaa norm mv zuqc jaa, hmuangx mbuo gorngv biei norm zuqc jaa norm. Zuangx duqv, ziangh duqv biaa norm korqv hlo daqc, mv baac gaengh nangc gox ndongc haaix, nduov wuov maaih gaeng lo haaix daaih nyau zuqc ninh nduov wuov gangh diqv dien mi'aqv. Gangh diqv dien mingh, mv baac se gangh gau butv gau laaix deix mv baac aengx gox daaih, gox daaih benx korqv gox mi'aqv. Liuz aeqv, mv nzunc naaiv mbuo gaeqv korqv, gaeqv deix korqv aqv. Mbuo gorngv, gaeqv daaih aqv, gaeqv daaih hnangv yaac oix zuqc longc zoux haaix nyungc taux mbuo nyei tei nor. Gaeqv daaih dorh norm koi daaih zoux wuom-korqv ndamv wuom, dorh norm nganx daaih zoux korqv nqanx ziemx hmeiv, dorh norm zuei daaih zoux ha'louh zaangh wuom, dorh norm aeqv, aengx nganx daaih zoux nzauh buoz bunh, zoux nzauh hmien bunh. Mbuo naaic norm hnangv mborqc, aengx maaih norm aengx zorqv daaih, zuei kuotv daaih, hlormv daaih aengx dapv ga'naaiv nyim. Maaih norm zoux korqv nqanx, zoux korqv nqanx, zoux nzauh hmien bunh an haaix. Zoux korqv nqanx zoux nzauh hmien bunh naaic, daaih loz-hnoi daaih an jienv sou-bungh hlen, an jienv wuov wuom-zoh hlen. Mbuo oix nzaaux hmien, mbuo yaac zorqv daaih ndamv wuom daaih bun ong-buoc maa-buoc nzaaux hmien, bun maa bun die nzaaux hmien, nzaaux liuz, mbuo daaih nqopv jienv wuov ndau. Gorngv hnangv mbuo oix longc nzaaux buoz, mbuo daaih ndamv wuom nzaaux buoz, nzaaux liuz buoz mbuo daaih zoux guangc mingh. Gorngv hnangv mbuo haaix dorngx gan oix longc nzioux nzuqc zoux nyungc, mbuo daaih zaangh jienv wuom wuov, mbuo daaih yiem wuov wuom-zoh hlen mbuo daaih nzioux nzuqc aqv. Daaih hnangv naaic hnangv lorqc norm aac. Nyungc wuom-zoh naaic yiem haaix? Wuom-zoh naaic yiem sou-bungh ov, jaax jienv sou-bungh. Yiem daaih ndau wuov, gu'nguaaic yaac mv maaih haaix nyungc gomv, weih jienv nyei sou-bungh naaic jaax jienv sou-bungh liuz, yiem wuov sou-bungh naaic yiem wuov kamx-buoqv. Loz-hnoi naaic mbuo maaih jienv kamx-buoqv hlang nyei ov. Mv nzunc dorc goiv gorngv aqv maah. Nyungc norm nzauh hmien korqv nqanx an wuov gaengh klau sou-bungh wuom-zoh hlen mi'aqv. Norm ziemx hmeiv nyei korqv nqanx aqv haaix? Ziemx hmeiv nyei korqv nqanx, oix zuqc ziemx hmeiv daaih don wuov, mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei dorngx, dorh mingh don jienv wuov, mbuo ziemx jienv hmeiv don wuov, dongh mbuo nzauh hmien wuov norm aeqv, mv haih caux yiem naaic, mv haih don naaic, oix zuqc don wuov ndiev sou-bungh hlen. Ziemx hmeiv korqv nqanx an sou-bungh hlen. Mv zeiz, dongh wuov nzauh hmien wuov norm aqv, wuov sou-bungh hlen, ziemx hmeiv norm aqv, zuqc caux caeng lo haaix zoux nyanc nyei ga'naaiv an wuov ciepv maengx wuov mbuo zoux nyanc nyei dorngx. Ok. Gorngv hlo deix niaa. Gorngv haaix naaic? Gorngv jaa-nyaam, jaa-nyaam buang jienv nzuih mbu'nyienc mbu'nyienc deix gorngv mingh gorngv hlo deix. O, zeiz nyei lorqc, an wuov caeng dangx zeiz lorqc, dongh jaa-nyaam gorngv joux naaic maah, yie gorngv caux wuov caeng zoux nyanc nyei dorngx nor naaic, oix zuqc caeng dangx lorqc, mbuo mienh waac nor. Korqv i norm korqv nqanx, maaih norm nzauh hmien an sou-bungh, maaih norm ziemx hmeiv an wuov cing dangx, aengx maaih norm, jauv mbuo gorngv maaih norm zoux hnyouv nor. Maaih norm zaangh wuom, zaangh wuom, maaih norm korqv ndamv wuom liuz mbuo ndamv wuom daaih dapv hnaangx-caeng, dapv lai-caeng. Mbuo zorqv lai naaic mbuo zorqv wuom an jienv naaic mbuo zorqv norm korqv daaih mbuo ziouc ndamv jienv mingh. Yietv doz njiec lai-caeng caeqv deix dangh haaix ndaang nyei liuz mbuo ziouc zorqv lai aqv. Mbuo oix zoux haaix nyungc oix nzaaux buoz-zaux, mbuo oix zoux tongv yangh, mbuo daaih zorqv norm korqv daaih ndamv, ndamv liuz mbuo aengx nqopv jienv wuov wuom-zoh-hlen. Korqv ndamv wuom korqv nqopv wuom-zoh-hlen, korv nqanx nzaaux hmien an wuov wuom-zoh-hlen. Korv nqanx nzaaux hmien don jienv wuov sbung gorqv wuov. Korv nqanx nzaaux hmien don sbung gorqv. Korv nqanx nzaaux hmien don sbung gorqv. Korv nqanx nzatv meiv an cing-dangx, ndamv wuom korqv an wuov wuom-zoh-hlen, aengx maaih i norm. Zaangc wuom wuov norm, Jaa-nyaam gorngv, jaa-nyaam gorngv ndamv wuom korqv an wuov nqopv wuom-zoh gu'nguaaic naaic. Hmuangx nziex gorngv kuaix wuov wuom-zoh ga'hlen. Ih zanc gorngv nqopv wuov yaauc nyei lorqc. Mbuo zorqv deix dien ndiangx-benv daaih jaax jienv wuom-zoh gu'nguaaic, mbuo nqopv jienv wuom-zoh gu'nguaaic yaac duqv, kuangx zoux norm dongc daaih kuangx jienv yaac duqv hnangv haaix. Maaih norm mbuo gorngv horngv nzengc daaih, horngv nzengc daaih zaangh ga'naaiv. Hlorngv nzengc zaangh ga'naaiv norm, hmuangx nziex gorngv naaic zorqv hlorngv nzengc daaih zoux nqaai nyei daaih zaangh ga'naaiv nyim. Zaangh ga'naaiv nyim an haaix? Ga'naaiv nyim naaic zaangh daaih kuaix ndau ding norm ding nor, kuaix jienv wuov biauv-dungx ndiouh wuov. Biauv-dungx ndiouh naaic yiem haaix? Biauv-dungx ndiouh naaic yiem ndau ndaamv-jauv ndau yiem naaic ting caux wuov njongh nqenx mbu'ndongx qangx. Maaih norm ni? Maaih norm naaiv zaangh wuom, zorqv hlorngv nzengc daaih, fioux nzengc daaih zaangh wuom daaih don wuov maaih peng njongc nor, nitv jienv wuov dungz siaaux-caeng ga'hlen ndiev maengx bung wuov peng njongc wuov don wuov laangh nyei daaih bun mienh longc hopv. Nyutc zoux hnyouv deix korqv naaic, deix korqv naaic zoux hnyouv yaac maaih norm don wuov wuom-zoh-hlen, maaih norm nqopv wuov wuom-zoh gu'nguaaic, maaih norm don wuov cing-dangx, maaih norm ndiux wuov biauv-dungx ndiouh, aengx maaih norm haaix nor. Mbuo naaic haaix saah biaa norm niaa? Nyungc naaic zoux hnyouv yaac mv juangc dorngx an. Weic zuqc naaic ninh daaih yietc norm biauv, yietc norm ndiuh, yietc norm jaa-dingh aqv. Mbuo daaih zorqv deix biaa norm korqv daaih zoux mbuo nyei jaa-dorngx sai longc ninh daaih yietc norm daaih oix zuqc don norm dorngx ni, ninh daaih mv duqv juangc dorngx an ni. Naaic ninh yietc norm ganh maaih yietc diuc gong ni, dorh meih aqv. Naaic norm yietc diuc gong, yietc norm mbuo yietc diuc aqv. Ninh daaih zuqc yietc norm yiem yietc norm dorngx, ninh daaih mv duqv juangc dorngx zueiz aqv ni. Ninh daaih yietc norm dorngx tapv yietc norm korqv, tapv yietc norm dorngx ni. Nyungc meih hiuv duqv deix korqv naaic nyungc ga'naaiv nyei? Deix korqv naaic ninh mbuo, ninh mv baac deix korqv naaic ninh mv baac yietc norm korqv yietc norm haaix louh ninh daaih zoux duqv yietc diuc gong daaih ninh mv baac maiv juangc dorngx don hnangv. Yietc laanh yietc norm korqv don norm dorngx, don norm njongc gorn liuz mv baac ninh daaih juangc norm biauv yiem, ninh daaih ndau wuov daaih tengx zuqc nduqc wuov, nduqc biauv mienh hnangv lorqc. O, laengz zingh aqv, laengz zingh aqv. Naaiv se gorngv taux nyungc nor yie gorngv se mbuox gorngv, yie gorngv meih mbuo gorngv hnangv naaiv yie aengx gorngv nzunc. Mv deix korqv naaiv se gorngv about naaiv dongh mbuo mv deix gux. Dongh mbuo mv deix gux. Dongh mbuo mv deix yietc zungv gux naaiv se betv taux mv deix korqv. Bieqc hnyouv nyei fai? Weic zuqc mv deix korqv naaiv zoux nyungc betv taux dongh mbuo mv deix gux, mv jauv gux naaiv zoux nyungc betv taux mv deix korqv. Weic zuqc mv deix gux naaiv daaih hnangv deix korqv nor loz-hnoi naaic, loz-hnoi ziex doic yaac mv hiuv, ziex seix mv hiuv, mbuo camv daaih duqv buangh jiex, duqv caux jiex. daaih zoux doic fai zoux nziaauc doic fai zoux hmuangv doic fai zoux juangc laangz mienh fai, mv baac se daaih wuic dongh wuov yietc norm gorn, wuic yietc hnangv yietc mbiorngz korv nor, duqv juangc jiex dorngx liuz, ih zanc mbuo aengx gapv zunv daaih. Se daaih hnangv deix korv nor, weic zuqc deix korv naaic mv baac daaih dongh naaic yietc norm, yietc zungh korv mbiorngz daaih ninh ziangh daaih biaa norm korv, mv baac ninh bun nqoi yietc norm korv zoux yietc nyungc gong, yietc norm korv an yietc norm dorngx. Se hnangv mbuo naaiv i biei biaa dorngh gux naaiv, mbuo mv jauv m'sieqv dorn naaiv gapv jienv doic daaih zoux kuv 朋友. Mv baac mbuo yietc laanh norm dorngx yiem, yietc laanh norm dorngx yiem, yaac maaih yiem Meigaa deic-bung, yaac maaih yiem Janx-Lauv Janx-Taiv deic-bung, daaih mv juangc dorngx yiem. Se daaih hnangv deix korv naaic, mv gunv juangc jienv yietc norm pou ziangh daaih nyei korv, mv baac dongh wuov bun gaeqv daaih bun nqoi deix doic se dongh hnangv mbuo loz-hnoi juangc jiex, mv baac ih zanc mbuo cuotv norm seix daaih, zinh ndaangc wuov douc mbuo mv duqv juangc, mbuo bun nqoi dorngx yiem. Mv baac ih zanc mbuo aengx gapv zunv daaih zoux 朋友. Se daaih hnangv deix korv nor, nduov, ninh juangc jienv luangh ziangh daaih mv baac gaeqv daaih zoux yietc norm korv se zoux yietc diuc gong an yietc norm dorngx. Aeqv, hoz daaih mv baac se daaih dongh wuov yietc buonc mienh nyei ga'naaiv aengx juangc jienv norm ziouv, se aengx gapv jienv doic zoux yietc ndui. Se daaih hnangv mbuo mv nor daaih zoux benx naaic yietc ndui, yietc ndui korv, yietc pou korv, aengx yietc jauv mienh, yietc jauv mienh aengx bun nqoi doic daaih, mbuo aengx duqv gapv taux hoz daaih, mbuo aengx duqv gapv jienv doic aengx zoux yietc group mienh. Naaic zeiz nyei fai mv zeiz? Zeiz nyei. Weic zuqc gorngv loz-hnoi faanv ziuh lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv haaix dauh yiem haaix ndau. Faanv ziuh jiex liuz ih zanc deic-bung taaih-baengh aqv, deic-bung njien-youh aqv. Mbuo cingx daaih aengx lorz buatc doic daaih, mbuo cingx daaih zoux jienv doic. Mbuo cingx daaih zoux kuv 朋友 liuz, mbuo cingx daaih dorh mingh beiv taux naaic zungh korv, naaic zungh korv beiv taux mbuo, mbuo beiv taux naaic zungh korv, aengx caux jienv naaiv daaih, daaih hnangv nor daaih horpc aqv. Ok, mienh muoz-doic aac, tengx jienv yie mbuo mangc gaax yie mbuo norm gouv nduov. Mengh Zinh naaic hnangv nor gorngv goiv aqv. Mengh Zinh nyei fai naaic hnangv nor gorngv. Meih gorngv mienh waac, yie zorqv mv duqv. Yie naaic gaax meih hnangv nor gorngv mienh waac aqv. Gorngv mienh waac. Mengh Zinh nyei fai naaic Mengh Zinh nyei. Mengh Zinh nyei, Mengh Zinh nyei. Naaic mienh waac hnangv nor gorngv aqv. Gorngv Mengh Zinh joux waac mienh waac nyei, gorngv muangx daaih gorngv daaih zuqc zuqc hnangv hnangv maah. Muangx daaih gorngv daaih zuqc nyei fai mv zuqc. Nduov mienh muoz-doic aac, tengx yie mbuo muangx gaax gorngv daaih zuqc nyei fai mv zuqc. Gorngv zuqc nyei nor mbuo lomh nzoih, lomh nzoih gapv jienv zoux kuv nzaaux doic, mv gorngv go mv gorngv fatv. Mbuo lomh nzoih duqv buangh doic, mv deix mbuo lomh nzoih loz-hnoi mbuo duqv buangh jiex, mbuo duqv buangh jiex, mbuo duqv juangc jiex. Ih zanc mv gunv maaih douc mbuo bun nqoi mv baac mv hiuv meih mv hiuv yie, mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei guinh gau wuov junh yunh buonc buangh zuqc taux daauh aqv. Nzauh mbuo aengx gapv jienv doic, aengx zoux kuv nzaaux doic, kuv mienh muoz. Mbuo oix zuqc hnamv gorngv taux mbuo mv gorngv jangc, mv gorngv sieqv, mv gorngv domh mienh, mv gorngv fu'jueiv, mbuo haaix dauh yaac mbuo duqv buangh zuqc zoux hmuangv doic ni, zoux nzaaux doic ni, zoux auv-nqox doic ni, zoux gorngv-waac mienh ni, haaix dauh yaac daaih mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo duqv buangh jiex, mbuo duqv fiou, mbuo aengx duqv fiou jiex seix daaih mbuo cingx daaih aengx duqv buangh jiex, aengx duqv buangh dieh nzunc. Mbuo haiz camv deix zoqc deix mbuo maaih deix yunh buonc mbuo zinh ndaangc buangh jiex mbuo fiou jienv, juangc jienv fiou jiex. Mbuo maaih deix yunh buonc mbuo cingx daaih aengx haih duqv buangh. Ndongc haaix go yaac mbuo maaih yunh buonc nyei mienh, mbuo duqv juangc jienv fiou jiex maaih yunh buonc nyei mienh, mv gunv ndongc haaix go, nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv mbuo yaac haih buangh, haih lorz duqv buatc daaih gorngv zoux nziaauc doic zoux haaix nyungc mbuo aengx haih duqv buangh. Mbuo maiv yunh buonc wuov deix mv gunv mbuo juangc jienv wuov ndau biauv-hlin ndiev, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo buatc bieqc buatc cuotv mv baac daaih mv haih benx mbuo nyei nduov nziaauc doic, mv haih benx mbuo nyei kuv nziaauc doic, mbuo mv haih benx mbuo nyei hmuangv doic. Geix gorngv daaih mangc gaax zeiz nyei fai, zeiz nyei fai mv zeiz? Zeiz haic oc. Zien haic oc, gengh zien hnangv naaic oc. Loz-hnoi mbuo mv hiuv duqv haaix dauh yiem haaix cuotv seix daaih, mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo zungv hiuv duqv haaix dauh yiem haaix. Ih zanc zoux gau lomh nzoih gox aqv, mv baac se jaax zaangv gaengh buangv liuz mbuo, dorh meix mbuo naaic jaax zaangv buangv jiex liuz loh. Mv baac laengz zingh haic duqv buangh mbuo ziex dauh kuv dorc, dorngx yie mbuo nyei domh mienh. Zien haic oc, norm dorngx naaiv gengh haiz laengz zingh camv haic oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh. Laengz zingh gorngv haaix nziaauc oc, bun diuh mbuo gorngv haaix nziaauc hnangv, gorngv daaih haaix dauh eix duqv zuqc lomh nzoih muangx. Lomh nzoih ndau wuov, oix jatv mv nqemh yaac caux jienv jatv, mv oix jatv yaac mv benx hnyungv oc, mv oix muangx baan jiex mingh oc. Gorngv daaih maaih diqc zuiz gorx-youz yaac mv hiuv naaiv yie mbuo se zoux haaix nziaauc ndau wuov. Mv baac yie mbuo doic maaih mbuo naaiv dauh mv baac maaih deix yaac maiv daaih caux yie mbuo gorngv oc. Naaiv yie mbuo ganh gorngv daaih hnangv dongh wuov benx doic mv baac ninh mbuo mv daaih wuov deix mbuo haiz liuz mbuo se mv dungx dangx hnyouv bun yie mbuo buo dauh oc. Naaiv yie mbuo buo dauh daaih guaih gapv zunv doic gorngv duqv diuh siang-gouv daaih lomh nzoih muangx. Zoux nziaauc oc, zoux daaih yietc zungv maaih baengh orn, zungv njien-youh nyei, tengx jienv jatv, tengx jienv muangx oc, tengx jienv ceng oc. Mbuo maaih mienh, mbuo duqv, mbuo mv gorngv gong gorngv fatv, mbuo duqv buangh zuqc zoux kuv mienh muoz kuv nziaauc doic deix mbuo ndongc haaix duqv fiou jiex gitv jiex maaih kuv yunh buonc. Mbuo cingx daaih aengx haih duqv buangh nzunc aengx zoux nziaauc doic. Mbuo nyei maaih win maaih wangv wuov deix naaic mbuo buangh zuqc. Ndongc haaix yaac mbuo hnangv maaih deix mienh wuov gorngv, yie zungv zoux hnyungv bun ninh, yie zungv caux ninh maaih hnyungv zoux hnyungv, ninh gorngv doqc yie, ninh nzorng yie, ninh hemx yie. Weic zuqc deix naaic mbuo loz-hnoi maaih jiex win maaih jiex wangv, mbuo gitv jiex win-wangv. Ih zanc mbuo lomh nzoih aengx cuotv seix taux naaiv baamh gen daaih, mbuo ganh norm sin-sei mv baac mbuo nyei dongh wuov norm lingh wuonh, mbuo mv hiuv ninh, ninh mv hiuv mbuo mv baac mbuo nyei wuonh mbaeqv buangh zuqc doic naaic, ninh mbuo zieqv duqv doic nyei, ninh mbuo hiuv duqv doic nyei, ninh mbuo cingx daaih hnamv jangx taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc ninh mbuo nzorng mbuo, ninh mbuo cingx daaih zoux bun ninh mbuo nyei sin-sei daaih zoux daaih bun mbuo qiex jiez mbuo, youx mbuo fai hemx mbuo fai gorngv zoux cunv zoux doqc mbuo. Mv zeiz gorngv mv dauh mienh ninh oix zoux bun mbuo, mbuo caux ninh naaic maiv hnyungv, mv baac weic zuqc mbuo loz-hnoi caux ninh naaic maaih jiex win, ih zanc mbuo buangh zuqc ninh naaic, ninh nyei wuonh mbaeqv caux mbuo nyei wuonh mbaeqv hiuv duqv doic. Cingx daaih ninh mbuo zoux bun ninh mbuo nyei gorngv sin-sei zoux daaih hinc bun mbuo mengh baeqc. Zeiz nyei fai mv zeiz? Zeiz nyei oc. Zeiz nyei lorqc. Mienh muoz-doic aac, gorngv haaix dauh duqv haiz liuz mbuo gorngv mv sienx wuov deix yaac mv benx hnyungv. Nduov gorngv, nduov duqv gorngv doqc, tengx nduov sienx wuov deix se gorngv tengx jienv yie mbuo bun jaiv daaih, tengx jienv yie mbuo zorc haaix norm dorngx yie mbuo gorngv daaih mv junh nyei dorngx, gorngv daaih mv zaqc nyei dorngx, nduov tov mbuo lomh nzoih tengx jienv yie mbuo zorc oc. Nduov hnangv mv sienx nyei mienh mv baac se meih mbuo duqv haiz liuz lomh nzoih manc-manc bun jaiv daaih hnamv, bun jaiv daaih nongc muangx gaax oc. Muangx gaax zien mv zien oc. Nor dingh mingh duqv lorqc. O, haaix dauh haiz eix duqv zuqc naaiv fih hnoi yie mbuo aengx bieqc daaih gorngv da'nyeic diuh gouv naaiv bieqc daaih caux jienv yie mbuo gorngv. Haaix dauh haiz liuz, haiz liuz caux jienv yie mbuo mbiouh mbiouh nyei jatv daaih gauh jorm deix, gauh muonc deix oc. Se gorngv maiv mienh tengx yie mbuo jatv nor, yie mbuo ganh ndoqc haic. Muangx liuz mangc gaax kuh muangx nyei nor, sung norm buoz-ndoqv bun yie mbuo. Dingc hnoi yie mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov naaic meih mbuo eix duqv caux yie mbuo jatv nyei oc. Laengz zingh oc. Mienh muoz-doic, tov bun deix hnyouv qaqv yie mbuo oc. Yie bun gaax se gorngv yie mbuo mangc gaax gorngv daaih an jienv, gorngv tov mienh muoz-doic duqv nqemh guai tengx jienv yie mbuo koi muangx nzunc baav mangc gaax maaih mienh eix duqv koi nyei nor, dieh hnoi yie mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv-camv nyei. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv jangv nyei hnyouv fei yiem gong tengx yie mbuo koi nzunc baav oc. Daaih aengx njaaux deix yie mbuo, tengx deix yie mbuo, njaaux deix yie mbuo oc. Baengh orn muonz oc, baengh orn hnoi oc. Koi jienv. Naaiv se beiv taux naaiv deix korqv naaiv se maaih mbuoqc naaiv norm korqv naaiv ninh daaih haaix norm yaac yietc norm butv. O, naaiv se aengx beiv taux, gorngv taux naaiv joux waac-beiv, beiv taux naaiv deix naaiv hlo korqv naaiv ninh ziangh daaih haaix norm yaac butv deix gaeqv nor mv baac ndau wuov se gorngv dorng gorngv ziangx nor baac la'kuqv joux waac mingh mv duqv อธิบาย nzengc, aengx gorngv diqv dien daaih borqv jienv. Se beiv taux gorngv naaiv deix korqv naaiv se mv baac ndau wuov norm-norm se daaih tengx duqv mbuo nyei nor maah. Deix korqv naaiv se norm-norm tengx duqv mbuo nyei, norm-norm gorngv baac maaih ninh nyei yietc nyeic longc nyei. Liuz beiv taux naaiv deix korqv naaiv ninh ndau wuov se maiv beiv taux mbuo mv deix doic nor maah, beiv taux mbuo deix doic naaiv se dauh dauh ndau wuov ninh yietc dauh yaac maaih norm naanc zingh, yietc dauh yaac maaih yietc dauh nyei naanc zingh liuz ninh ndau wuov orn jaa nyei yaac mv taux dauh. Daaih zuqc doh naanc, zuqc nzauh. Liuz cingx daaih hnangv nor gapv zunv doic daaih yaac meih yaac hnamv yie, yie yaac hnamv meih, meih yaac napv teux yie, yie yaac napv teux meih. Cingx daaih zorqv daaih beiv taux naaiv hlo korqv. Yietc zungv mienh muoz aac, caux jienv muangx haaix nziaaux oc. Maiv gunv gorngv hlo korqv naaiv ninh ginx norm butv gaeqv nyei mv baac maaih dorngx longc duqv zuqc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo dorh daaih zaangh wuom hopv, maaih ziangh hoc mbuo dorh daaih ndamv wuom longc, maaih ziangh hoc mbuo dorh daaih ndau wuov ziepc hmeiv, maaih ziangh hoc mbuo dorh daaih ndau wuov nzaaux hmien, bun mbuo dorh daaih ndamv wuom bun ong-buoc maa-buoc nzaaux hmien. Norm-norm korqv naaic maaih dorngx longc duqv zuqc. Maaih norm dorh daaih zaangh nyim daaih liouh mbuo nqa'haav hingv zuangx mingh nqa'haav hingv nyei. Se ginx norm naaiv mv gunv ninh butv latv mv baac ninh butv gaeqv mv baac mbuo goux jienv naaic dorh daaih haaix norm yaac longc duqv zuqc nyei oc, mienh muoz aac. Maiv gunv ninh ndau wuov ziangh daaih buatc ninh mv nzueic, buatc ndau wuov mv ndongc haaix ndau wuov nzueic nyei korqv mv baac ginx norm longc duqv nzengc, maiv guangc oc. Laengz zingh oc. Naaiv se gorngv taux daaih dongh ninh mbuo i dauh gorngv jienv naaic daaih, butv gaeqv naaic se butv deix gaeqv, naaic butv deix laaix, butv deix laaix naaic se daaih weic zuqc mv deix mienh naaiv se yietc zungv mienh zeix, maiv nangc ndaaix njang-laangc, mv nangc ndaaix maaih njang-laangc nyei jauv, daaih doh deix naanc nyei, yietc dauh lomh nzoih doh deix naanc nyei, se beiv taux korqv butv laaix naaic. Laengz zingh oc, aengx laengz zingh camv-camv. Se beiv taux nyei maengc maiv longx nor maah, beiv taux mbuo nyei cuotv seix nyei maengc maiv longx, maiv hnangv mienh njien-youh. Mv baac se ndau wuov, mv baac se lorz duqv doic, ndau wuov maengc maiv longx nyei doic se lorz duqv mv longx nyei doic daaih, mv baac se juangc jienv gapv jienv jaax gorngv diuh gouv daaih hietv naaiv zunh lungh ndiev bun gorx-youz mienh muoz doic tengx jienv muangx haaix nziaauc. Eix duqv zuqc se lomh nzoih bieqc daaih muangx, eix mv zuqc se baan jiex mingh yaac mv benx hnyouv. Laengz zingh gorngv nzengc mbuo naaiv.